Yn y 4,000 milltir sgwâr o gors mangrof sy'n amgylchynu Cuba, mae'r crocodeilod bach hyn ymhell o fod yn unig. Dyma lle mae dros 1,200 o rywogaethau ifanc o anifeiliaid gwahanol yn cymryd i cama bach cynta. Heb y mangrof, byddai 2/3 o rywogaethau môr Cuba yn diflannu. Para Cuba y para el Caribe es considerado uno de los sitios de mayor biodiversidad. En estas raíces se observan un sinnúmero de especies de peces que aquí encuentran no solo refugio y protección, sino alimentación. Y en sus primeros estadios de vida, pues, tienen un fuerte refugio en este ecosistema, al igual que en el ecosistema de pastos marinos. Pero bueno, hemos podido apreciar a grandes rasgos que el manglar es un reservorio mucho más fuerte de especies juveniles de peces. Ni fyddai Cuba'n baradwys naturiol fel y gymau heddiw heb y mangrofa. Maen nhw'n gwarchod yr arfordiroedd rhag niwed y seiclona a'r stormydd trofannol. Ar ôl yr holl law, maen nhw'n helpu i ffiltro'r mwd, sef y prif reswm y mae riffiau yn cael eu tagu a'i distriwio, a gellir gweld hynny ym mhob rhan o ganolbarth America bron iawn. Ar ôl iddyn nhw basio'r cyfnod ifanc, lle maen nhw'n rhy fach i amddiffyn eu hunain, mae pysgod y cefnfor yn nofio tua'r fan lle bydden nhw'n treulio gweddill eu hoes, y 1,300 milltir o riff cwrel sy'n amgylchynu ynys Cuba. Er bod hanner riffiau cwrel canolbarth America wedi diflannu, mae riff Cuba, sy'n cael ei ystyried fel riff mwyaf cyfoethog y byd, wedi ddiogeli'n llwyr, diolch i ddatblygiad araf yr ynys. Mae'r ecosystem fregus hon yn gartref i dros 900 o rywogaethau o bysgod, 50 o fathau o riffiau a 200 gwahanol sbwng. Serch hynny, gall pris twristiaeth fod yn farwol. Mae 17 o riffiau, sef bron i 500 milltir o hyd, bellach ar agor i blymwyr sgwba, ac mae'r galw yn cynyddu. Am nawr, mae'r cydbwysedd yn gweithio i bawb, gan gynnwys y pysgod parot hyn, sydd wrthi'n perfformio i dawns gari. Gwarchodfa gymleth o ddiffeithwch mewn harmoni llwyr, sy'n edrych fel pe bai heb newid ers miloedd o flynyddoedd.